Rusça-gagauzça hem gagauzça-rusça gagauz dilini üüretmäk metodikası sözlüü iki dilli bir sözlük, angısının içindeliinä erleştirildi 10 000 termindän zeedä metodika uurundan. Sözlüktä erleştirilän materiallar avtorlan yıllar boyunca tenä-tenä toplanıldılar. Bilersiniz, metodika gagauz dilini getirmää deyni ana uşak başçalarına hem şkolalarda metodika terminneri hiç yoktu, bilersiniz. Herkez nasıl düşünärdi, nasıl paylaşardı biri-birinnän, ölä kullanardı o lafları. Onuştan biz düşündük, ani plana lääzım yapmaa mutlak surettä bölä bir sözlük, angısı birleştirecek bu terminneri, angısını var nicä kullansın hepsi aynı şekildä da görsünnär, nasıl onnar işidiler gagauz dilindä, nasıl onnar yazılêr gagauz dilindä, hem nesoy lääzım onnarı kullanmaa. Biz, nasıl deerlär, düşüneriz, isteeriz, ani taa çok çıkaralım bölä kiyatlar, ama şimdilik biz düşündük, ani sadecä 300 ekzemplär, angısı verildi bu kiyadın içinä. Bilim aaraştırma merkezin başı İrina Konstantinova nışannadı, ani şindiyädän gagauz dili üüretmesi metodikası uurunda terminnär bir erdä toplu diildilär. Bu sözlüktä hepsi terminnär sistem gibi toplanıldılar. Bän çalıştım universitettä dä, orada kısmetim düştü okuyayım bir disţiplina, gagauz dilini hem gagauz literaturasını üüretmäk metodikası. Da en büük problemaydı, ani bizä etişmeydi gagauzça terminnär, ne türlü bu predmeti etiştirmää, ne türlü onu annatmaa, ne türlü onu erleştirmää studentlerin bilincindä ölä ki kolay olsun, annaşılsın da sora ötää dooru yardım etsin işlemää dä. Onun için bu bir fikir, ani düzmää bölä bir sözlük metodika uurunda, ani pedagogika zanaatında çalışannara yardım etsin, vardı çoktan. Komrat devlet universitetin konferenţiyarı, filologiya bilgileri doktoru İvanna Bankova nışannadı, ani bu sözlüktä verilän terminnär yardım edeceklär üüredicilerä onnarın hergünkü işindä. Bundan kaarä bu terminnerin kullanması bir norma gibi olacek. Var nicä saymaa, emin edeyim, ani halizdän kim studentlär, ani üürenerlär bu zanaatta, onnara olacek, nicä demää, bir büük açmak, zerä onnar taa ancak işiderlär onnar, ama işindä, çalışmasında taa kullanmadılar. Hem onnar bu sözlüün yardımınnan kendi kompetenţiyalarını taa, nicä demää, uyduraceklar. Onnar ne deerlär, onnar annêêrlar mı o halizdän, o mu, osa diil mi o. Taa büük insana, ani taa çalımlı pedagoglar, onnar da kendi bilgilerini, bän sanêrım, ani derinnedeceklär, kendi başına taa ileri dooru kapaceklar bu terminneri, hem kendi bilgilerini bu terminologiya tarafından yapaceklar bir sistematizaţiya, bir sıralık. Taa bir söleyim, ani bu sözlük, elbetki, yardım edecek bizä, ani söz, terminneri, annayışları normaya getirmää. Teklif edilän gagauz dilini üürenmäk metodikası sözlüü yardımcı olacek üüredicilerä, metodistlerä, aspirantlara hem dil üüretmäk metodikasını inceleyän pedagogika zanaatlarında studentlerä hem uzmannara. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.